Үшөө дахин хүндэтэ нютагайхид, Сагаан һараар, Сагаалганаар! Үбэр Байгалай Агын Буряадай тойрогой Ага тосхон дээрэмнай үргэн хэмжээнэй, хизаарай хэмжээнэй Сагаалганай найр наадан эхи обобо. Эдэн тухай ээлжээтэ «Үбэр Байгалда» гэһэн дамжуулгадаа тодорхойгоор хөөрэхэмнай. Уринабди! Бэшэг Артур, арадын хүсэн, Эреэн сүхбэтэй ёһо заншалда, жэлһээ жэлдэ, зуун жэлһээ зуун жэл болотор арадайнгаа ёһо заншал, сэсэн ухаан дамжуулжа, залуушуулдаа харгыень заажа ябадаг ахаа заханартаа доро дохин баярые хүргэе. Сагаан һараар, Сагаалганаар золгоё. Хүндэтэ айлшад, та бүгэдэниие Агын Буряадай тойрогой захиргаанһаа бултыетнай Сагаан һараар, Сагаалганаар амаршалхыем зүбшөөгты. Саҥа күн ситиһиилэри ситистин, кэрэ күн кэлбитик көрүстүн. Улуу кыргыз халкы, ысык салам айтаар. Силэргэ бүгэдэйгэ аас гэжэгты, кандыг кадагшалды, ынчангажан буян, араг оронто күзэбишан. Сагаан һараяа угтая! Под чистым небом родины моей. Энэ Сагаалганаймнай һайндэр ехэ гоёор эмхидхэгээд, арад зон хүсэтэй, элдэб арадай яһатан хуу сугларһан. Эндэ хаа хаанаһаа, холо ойроһоо хуу ерээд, ехэ хүсэтэй, юумэн эмхитэй, газаа гэртэ элдэбын наадан, бүхы буряад зоной эдидэг. Мүнөө түрүүшынхи этапынь эхилээ. Хани нүхэрни хүбүүдые бууза дархалба. Һүүлээрнь манда очередь болохо. Тиигээд Всё на месте. Тэрэ этап дээрэ бидэ абануудынь бууза эдихэ ёһотойбди. Тиигээд хэды этап, гурбан этаптай. Первый этап дээрэ найман бууза. Внимание. Түрүүшын найманиинь, диилэжэ гараһан найманиинь хоёрдохи этап дээрэ гараад, табан бууза эдихэ ёһотой. Баһа тэрэнээ сагсаа эдихэ ёһотой. Түргөөр бултыень эдеэд, гараа үргэхэ ёһотой. Тэрэнэй һүүлээр суперфинал болохо. Тэндэ гурбан гү, дүрбэн гү хүн гараха, тиигээд диилэжэ гараһаниинь шүүхэ. Ну что ж, Петр Валерьевич, сколько думаете съесть бууза? Мэдэхэгүй, тоолоорой. Ну сколько? 10, 15? Мэдэнэгүйл. Марш! Горячие буузы, аккуратнее. Уважаемые зрители, вы почти помогаете людям. Чуть-чуть, два шага назад. Два шага назад сделайте, пожалуйста. 15 можо заявка үгэжэ ерээ бүхы Забайкальский крайһаа. Мүнөөдэр наадандамнай эжы абынь хүүгэдтэеэ хабаадажа, эжынь хүүгэдтэеэ бууза бэлдэжэ хэжэ байгаа. 5 минута саг соо абань бууза эдихэ ёһотой байгаа. Тиимэ ехэ мүнөөдэр наадан болобо. Мүнөө харахадамнай түрүүшын дүрбэн һуури эли боложо байна. Мүнөө суперфинал гэжэ юумэн болохо, тиигээд тэрэнэй үлөөр түрүүшын һуури ябанхамнай эли гарахал даа. А тиигээд хүн зон хэр һонирхоноб? Тиимэ, энэ афиша гаргаһанаймнай хойшо үзэлөө ехэ хүнүүд звонижа һуража байгаа. Яагаад болохоб, хэн яагаад хабаадажа болохо гэжэ хүн һураа. Мүнөөдэр нааданда үзэлөө олон хүн ерэжэ харана, хүхинэ, барилдана л даа. Түрүүшынхиеэ боложо байгаа юумэн, тиигээд хүн ехээр һонирхохол байна. Энэ гастрономический фестиваль «Буузын үдэр» гээд оролдохобди, жэлэй нэгэ хэжэ байха, энэ хорхогой нааданда гү, зунай нааданда гү, хараад үзэхэбди. Сагаалганай үдэрнүүдтэ гү, баһа хэжэ оролдохобди. Һанаад үзэхэдэ, бултадаа түрүүшын һуурида гарахаар шэнги командань гараад байна можонууд. Могойто, Ага хүсэтэйнүүд байна. Борзёш хүсэтэй команда можо ерээд байна. Хараад үзэхэбди даа, эли болохо. Мүнөө таанадта юу харуулха гэхэдэ, манда сэндвичүүд, зургаан элдэбын сэндвич хэдэг Буддийская академия. Тэрэнээ мүнөө гаргаад байна. Хүн зонуудта харуулнабди. Тиигээд хажуудань, аха, юу хэбди, энэ леденцы гэжэ байна. Эмтэй ородог, сахараар хэһэн, хүн ханяадаһанай үбшэнэй бэшэ даа. Жаахан хүүгэдтэ тиигээд ханяахадань үгэжэ болохо. Тиигээд энэ мүнөө харуулха гэхэдэ, замбаа хэнэбди. Замбаа хэхэдээ баһа хайрһан талха хэнэбди, пшеничная вата. Тэрэнээ табан, три горячих, три сладких, три острых, три жгучих гээд нэмээд, эндэ эм болгожо, баһа үглөөгүүр хүн зондо сай уухадаа, энэ юу, замбаа эдижэ һайн ябагты гэжэ зорижо энэ юу хэбди. А энэ леденцытнай хэхэдээ сахараар хэтэй. Тиигээд эндэ сахар шатаажа, энэ хара үнгэтэй болгожо, хүрин үнгэтэй болгожо. Дээрэһээнь юу нэмэнэбди, эм нэмэнэбди. Түбэд эмэй эм, нэгэ Дарбунатан гэжэ нэрэтэй байха. Тэрэниие нэмээд лэ хэнэбди. Энэхэнтнай рецептэнь Улаан-Үдын Агинский, юу, Восточный центр восточной медицины, доктор фармацевтических наук Тамара Анатольевна Асеева гэжэ хэлэһэн, тиигээд хэгты гэжэ, үзэлөө һайн байха гэжэ. Манда, ну, уже хүн зон манда танижа һайн байха, үнинэй хүдэлнэлди даа. Арбаад, 10 жэл болоһон байха даа. Сайһаа эхилээд мүнөө юунэмнай, ассортиментымнай ехэ боложол байна, элдэбын юумэ хэжэ, хүнүүдтэ заажа, һургажа одоо хэнэбди. Зургаан сай байха, ханяадаһанай, вообще тэрэ бэе һайн болгохо, если энэ хабар намарай хэб хаб гэхэдэ хүнэй уухада, общеукрепляющий витамины байна. Энэ бөөрын үбдэхэдэ. На, тиигээд ханяадаһанай байха, тиигээд зургаан сай байна л даа. Настойканууд шэнги гэхэдэ манда яагаад хэнэбди. Ханда гэжэ түбэд ном дээрэ, Жушын ном дээрэ бэшээтэй ханда гэжэ архяар хэдэг юумэнүүд байха. Тиигээд тэрэниие һажаажа, нэгэ архяар нэгэ юумэ хэжэ, хээд үзөөд, худалданабди. Хүн зон мүнөө сагта болоходо юугээ, замбаа гэжэ хуу мартаад байна. Тиихэдэнь зорюута хүн зониие мэдүүлхын түлөө энээнээ зорюута хэжэ хүндэ харуулнабди. А һайнуушыемнай мэдэхэ хүн зон баһа абадаг. Яһала. Энэ шэнэ һаяхан мүнөө жэл, мүнөө һаял хэбди. Хүнүүд мэдэнэ, замбаагаашье мартаһан байна даа, юуншье эндүүгээр яагаад хэдэг гэжэ хуу мартаад байна. Тиимэ, урданай буряаднай дээбшэ даа. Үглөөгүүр үдэшэ хашаабда хоол ошоходоо хармаан соо хээд лэ абаад ябаад лэ, энээниие сайтай уухада үзэл һайн байха. Садхалан. Потому что тоһон нааша ороно, талхан ороно, ещё элдэбын юунүүд ороно. Ногооношье одоо суглуулдагбди, хүүгэдүүдые зундаа, хабар намардаа гээд суглуулжа эхилдэгбди. Зундаа набшаа суглуулдагбди. Хабар намарнаа үндэһэн суглуулдагбди. Үгы һаа тэрэ элдэбын ногооной юм, элементы, части суглуулдагбди. Вроде, Агынгаа, потому что ламанууднай эндэ суглуулдаг байгаа юм шуу даа анханай. Ногоондоо суглуулаад, хүдөө мэхэдэ байхада манда энэшье хүүгэдтэ заажа, хүүгэдүүдые хүдөө гараад, ногооношье харанабди, ямар нэрэтэйб, ямар үбшэнэйб, ямар шадалтайб, ямар шанартайб харуулнабди. Тиигээд һургаад, иигээд сай болгожо, хүдөө ямар шанартай юумэнэй болоно гэжэ үзэнэбди. А тиигээд тэрэ архи одоо һурагты? Архитнай үзэл хатуу, рецептынь хэхэдэ хатуу бшуу даа. Тэрээнитнай баһа талхан ородог. Талханай тэрэ орооһониинь ородог. Орооһониинь зорюута шанаад, бусалгаад, тэрэ байлгаад, тэрэ юун, архи соо юу хуу сэхээд номоод, ногооношье шуу нэмээд, шуу иигээд байлгаад, нэгэ хэды хагшаад яагаад, иигээд байлгаад, шанажа хэдэгбди. Удаанай юумэн, мүн бэшэ, тиигээд эм шэнги болоходо шанартай болодог. За, мүнөөдэр танай анхаралда Сагаалганай хэшэг гэжэ энэ табгаа табихаяа ерээб. Тон түрүүн гөөб, хара сай, нүтэй сай, архи, тиигээд хадагтаяа сагаан эдеэн табагнай. Буряадаймнай үеын үедэ уйдхажа ябаһан сагаан эдеэгээ харуулна. Гүеэ һаагаад лэ, тараг лэ хээд, тарагаа, айраг гашуун болоно. Айрагаа бусалгахадамнай энэ шүүһэн гарана. Шүүһэнэй энэ аарса гарана. Тиигээд лэ энэ гүйн үзүүлээр нотки современности гэхэ юм гү, энэ шүүһөөрөө сыр хэдэгби. Тон урданай юугээр сыр хэнэбди. Сырээ шүүһөөр иимэ натуральна соогуур болоно. Творогооршье янза бүриээр сыр хэдэгби. А урданай буряаднай энэ һүеэ бусалгаад, үхэрэйнгөө һү бусалгаад, дээрэһээнь шүүһэ хээд, шүүһэнһөө хатуу боорог гарадаг байгаа. А шүүһэн юунэй бэ? Шүүһэн энээнээ бусалгахадамнай энэ иимэ шүүһэн и энэ аарса хоёр гарана. Тиигээд һүнэй архи. Ну, һүнэй архи энэ 12 градусһаа 18 болотор һүнэй архи байдаг. Ну, зөөлэн. Тиигээд һүеэ халаагаад, 90 градус болотор халаагаад, энэ шүүһэеэ хэнэ, гашуун шүүһэеэ хэхэдэмни хатуу твёрдый сыр гэдэг, тэрэ гарана. А һүеэ халаагаад, 45 градус болотор халаагаа һаамнай, ямар иигээд утын нарин боложо, зөөлэхэн сыр гараха. Энэмнай холисо. Буряад араднай, бидэ хадаа, би талын басаган байгаа болоноб. Онной эрьедэ үндыһэн үлир, долоогоно нохой хоншоор абаад ерээ. Энэ холисо соо янза бүриээр хэхэдэ болохо. Ойн зонууд хадаа орех, кедровый орех гээд хэдэг байгаа. Энэ гурбан янзаар хээтэй сыр. Улаалзайн түбэһэ гээд лэ ехэнхидээ хэдэг байгаа. А ямар илгаатай бэ медулаа хоёр? Илгааниинь, нэгэн соонь, энээн соо орех ороно. Энээн соо түбэһэн ороно. А энэ мэл холисо, холигдоотой. Ну, печенье, эсэгэ, ну, тэрэгээрээ илгаатай. Ну, амтаниинь ондоо байха. Тон ехээр холисо табигдадаг. нохоо табяабди даа. Замбаа. Тиигээд сагаан эдеэн табагаа, мяхан табагаа. За, но Сагаалганай эмхитэйгээр, эдэбхитэйгээр арад зонтоёо олоноор сугларжа угтахын түлөө хэдэн үдэрэй бэлэдхэл болоо юм ааб даа. Энээндэмнай эмхидхэлэй хороон байгаа, Ананда Цыдыпович Дондоков эхитэй. Тиигээд лэ социальна сферын, администрациин социальна сферын таһалбарилай дарга Найданова Сэсэгма Цыденжаповна энээнимнай хүтэлөө. Тиигээд мүнөөдэр энэ тамирай ордон соо аяар 16 энэ хизаараймнай муниципальна тойрогууд суглараа. Тэрэнэй хажуугаар манай дүрбэн тойрогууд байгааб даа. Тиигээд лэ энэ олон зон сугларжа, эбтэй эетэйгээр иимэ һайханаар лэ Сагаалганаа угтабалди даа. За, энэ талмай дээрэмнай ямар үшөө иигээд сэдэбээр талмайнууд табигдаа гээшэб? Тамирайшье талаар, соёлойшье талаар, хэдэн гээд лэ шэглэлээр хубааража табигдаа гээшэб даа? За, эндэмнай газааһаа эхилэе. Газааһаа һэеы гэрэй юун байгаа, тосхон байгаа. Тэндэ дүрбэн манай муниципальна тойрогууд өөһэдынгөө һэеы гэрые табижа, зүб мүрөөрнь эмхидхэжэ, зохёожо, амтатай эдеэ хоолоо табижа, айлшадые угтаа. Хажуугаарнь бидэ «Морин эрдэни» гэжэ ехэ конкурс эмхидхээбди, тэрэмнай баһал гоёхоноор болоо. Дүрбэн һайхан моридуудые, манай буряад моридуудые суглуулжа, Зугаалайһаа хоёр морид ерээ, Табтаанайһаа хоёр морид ерээ. Тэрэмнай һайхан гоё буряад эмээлнүүдээр, тоног зэмсэгээр шэмэглэжэ, аймагууднай тэрэнээ түлөөлөө. Гоёор мориной соло дуудаа аймаг бүхэн. Тиигээд лэ саанань үзэсхэлэн баһа, эмээл хазаарай тоног зэмсэгэй үзэсхэлэн байгаа. Энэ юун һайшаалтайб гэхэдэ, манай энэ залуушуул, энэ залуушуул гэхэдэ, 40-өөд наһанай хүбүүдүүд баһа энээндэ анхаралаа табижа, ёһо соонь хазаар, шүдэр зайдадаг болоһон байна бшуу даа. Һэнгэр үгы, үзэлөө гоёхоноор хэнэ. Хажуугаарнь энээхэн лэ модоёо бэлдэжэ, эмээлээ хэдэг болоол һаань даа, бүри эрхим байха байгаа. За, саанань энэ байшан соо ороходомнай юун болоноб гэхэдэ, тамирай энэ ордон соо юун болоноб гэхэдэ, үглөөнэй 12-һоо эхилээд 2 болотор элдэбын мүрысөөнүүд болоо. Баргай наадан, шагай наадан, валенка шэдээн болоо бшуу даа. Мүнөө баһа Масленица гээд боложо байна гээшэб даа, ородоймнай һайн үдэрнүүд. Тиихэдэнь баһа тэрээн гүгээр аргагүй нэгэдэлэй, арадуудай нэгэдэлэй жэл гараад байна ха юм бэ. Тиигээд лэ бүхы округ дотор хизаар соо байдаг арадуудаа суглуулжал, иимэ гоё һайханаар лэ, эбтэй эетэйгээр лэ найрлажа байнабди. Тэбэг сохилго болоо. Тэрэ газаамнай ещё тэрэ Масленица боложо байгаа хадань һайхан үнэтэй сэнтэй бэлэгүүдтэй, тэрэ столбодо аһалдаан боложо байна. Жаахан моридууд үхибүүдые хатайжа байна. Тиигээд ярмаркын зона гээд байна. Тэрээн соо бүхэн энэ бүхы эдеэ хоолоо амтатай, халуун эдеэ, хүргөөтэй мяха шүлэ, элдэбын амтан эдеэ, гээд лэ түмэрөөр хэһэн зүйлнүүд, талха таряан, арадуудай амтатай эдеэнүүд, шашлык, плов гээд лэ булта байна. Манда Согто-Хангил нютагай 66 оной морин жэлдэн энэ наада хаража байхадаа одоо ехэ хүхюутэй. Одоо зүрхэнһөө баярлажа һуунабди. Тиигээд энэ гараа байһан Сагаалганда бултанда сагаан сэдьхэл, ута наһа, удаан жаргал, тэгшэ баян, бэе бэхи байхыень лэ хүсэнэбди. Зэ, тиигээд таанад нютагтаа баһа бэлдээ гээшэ гүт даа, найр наада, ха? Ямар боложо байна гээшэб, харуулагты үдээ гү? Мүнөөдэрэй тала дээрэ тон найр наадамнай болоод байна. Үглөөдэрһөө нютагайхидтаа найр наадаяа хуу харуулхабди. За, хүн зондоо Сагаалганаар ехэ амаршалнаб.